Kimi ason lo, kardom sir. Sir, mana tang lo la. O sir, la rat teman pachini ta pining labangso ne puke ra nerkep KYF mate Karbi Youth Festival arong aji alam thak tang ta. Neli amohet ta kaprek si dero ta ningjelo, lapen ningje thulipo. Riso Nimso Rong Aje pining ke ingdeng 48 lo jo. Lasi isi kachelar, isi ning arong kachelar abang theklong abang lahelo. Non abang ke pini ke kecheng arni lang mati. Kecheng arni lang. Puvoiphit seta nangtum theklonglo jo kelang abang dopik. Aphrang tang, ningkan 3 aphrang lason theklongle. Kecheng arni ke monit ning arni arni. Seta pining aningkan, chuning aningkan ta lo, pining ta lo. Kecheng arni pen ta kelang abang ke chimitme. Lasi lake isi ning arong alam lo, lasi chuning ri thule thot lo. Nangtum ansose ta itum la lun kan barim chepate along ansose ardi nangpidun aphan chuning rilo. Lapen non kevangji atum aphan chuning rilo, itum dak kadokave ta kedo kethak kecho kejun kachepangpirji aphan abang kenangsot, lasi lahai aketer ke-er an abang ke itum abang dak khangra ta bi-er lo jo. Akengkam tin dolo. Dak si var nang. Oh, akengkam tin ta dustbin dolo, khangra bi-er lo, lasi lahai aketer ke-er an abang ke dak si var nangpo. Kachepangthir nang ta itum lo, arong aje along ardi si itum lo, lasi kadokave ta itum lo. Lasi ne kaprek ardi si lo, lasi kadokave ta hala arpu kedengji aphansi chuning rilo. Choro la sir. Lasi damari dam kuela ani kare. Lasi nelitum West Karbi Anglong pen East Karbi Anglong kevang pu di punu. Lasi pinong ve Long Beach idu aklam along ani kare khan ta arjudun lonang, alangli lunsepi kachethang nai lo, non along kachethang klong. Lunsepi lo, lasi neli sitame ning arongpik lo. Lasi non nelitum vang rapetpo, lapen hadak chetong, lapen nang don marli atum dei. Lapen ke don marli atum, nelitum along YouTuber mate, itum klem rapet, dam rapet YouTuber pu alangli ta lo, lapen alang methang le introduction chipi polo nang don marli atum. Yo. So, kardom, nelitum lapu ke ya ke lalu ko lapu Durga Vlog pen. So, lasi neli channel ta lahumri nang, lapen neli channel amen nang itum as an artist person. Lasi so, nang lalu ko, lasi Bikram S Teron Artist. Bikram S Teron Artist a channel. Humri dam tha don marli atum, alangli helo, lapen ke neliphan support dun ason thot si alangliphan support dun non. Dei. Kardom kadokave aphan ta, pining ingdeng 48 bangso KYF along nelitum ta nangchetongdunji aphansi chesik chedang pen vangbomlo jo. Amatsi mo hadak le chetongthunang kadokave ta ning arong aje chepidunang. Don marli atum, non abang ke SK Kramsa atum pen ta Karbi Youth Festival along Taralangso along chetong longlo. Kardom, kardom, kardom. Anuttin aphan ta. Lasi nepikpik Karbi traditional. Karbi pindeng sumpo chingthang lote ning arongpik. Vang ta pu mano ne. Oh, vang ta pu. Vang ta pu. Vang ta pu, vang ta pu. Alam abang ke ali rachom pidun nangji mati pang se lasi. Ke vang ta para titi lo. Handsome pik yo. Alangli ta handsome pik yo. Alangli si handsome chola. Ani Arlene men chetong lo. Iko bar ni. Sen lo. Sen, sen de mala. Ka Ijun, asepi lo. KYF along ke. Hai, hai, bino, hai, bino. Hai, bino. KYF along ya, muni chetong. Hai, bino. Nepu yo. Hai, bino. So. Hal hai lo sekarang lo. Kelang. Kardom don marli atum, ne kachinghon nai ani Sarlibon, anda chetong lo yo. Kardom. Koson lo ni pinong le ajo ke? Neli ning arongpik anlo, an ne ajak kedik pen thot, Karbi Youth Festival along kevang thulong, neli matha ke nangtum nong ledet ko bon pulo. La COVID-19 akeso pen mat. Ahokpet abang ke Thangthang achiklo si kedo nangji apotlo setame la avur akeso kebat-o ajoine amatsi la non March achiklo abang si bi krong. Ining abang e halaso abang e avedetpo bon pusi kaphere ta dolo, ining kerenglo ta dolo setame ako dothukoklo jo, ining arongpik anlo. Lapen ke puthot lunsepi an chetong bon chilok lo ya. Manai Milikpi. Manai Milikpi pu. Jo. Pulang ke ya. Kardom ni. Kardom. Akai pi lunsepi, Jyoti Terangpi. Koson ni pining arong aje abang ke? Lapu henlo, mane kelang ning samu prekjak ason pining ani. Lapen non apor ahut abang ke ingsam ta ingsam, phang-o, phang-o, Dome chit, di. Dome chit. Amat non abang ke koson lo dak sing cheng kam dum. Nelitum la lun ka-release dun ipian he. Hala Binong Timung. Simeon Rongphar, anpar ke neli lo he. Nelitum bai thom an apot lasi binong ve dak Chingmirjeng achetai along release dun neli kangpudunji pen. Lasi chokong lo. Choro perfect. Yo, Anu Suren ta ladak si dolo. Koson Anu, binong ve pen eh? Mesen lang binong ve ta ning arong dunlo, neli ne lun neli lun ke 5 tarik arni. Lapen ke la nongve, kaprek kaprek alunsepo, lunsepi atum aphan kelun arjudunpo non. Thangthe bonde binong ve ke. Thangthe, thangthe, ning arong, ning arong. Pakka lake. Ning arong. Lasi kevang pinap dik dolang, lasi kevang ve atum pulo tangte. Pu Anu abang ke tarik 5 arni si lunpo. Lasi. Kalang lo. Arjudun lo. Okay. Arleng kiri lo yo, longle. Longle ong ma di. Eso chartok rong pu. Ar song chong thui detlo bang. Di. Ana phone call ta longle, nang chong thui det arloso. Nelitum jirklikle langme di. Langme. Chinghon ta chinghonpik. Chinghonpik. Lasi don marlitum nanglitum same pining ingdeng phlikep ra nerkep Karbi Youth Festival dak Taralangso jutjelang, non nini dolang, lasi nanglitum ta vangnon, alir acham nangchipidun non don marlitum. Dini? Kadokave ta vang. Hey guys, mata YouTuber yo dei. Oh, kardom Karbi Anglong. Nothengpi along si do nelitum. Oh. Jo. Kelang lo lapu inung yo Nothengpi lo. Ingpu belang amat lutdam longledetlo nelitum ta. Ta kelutdam kangtung ong masi malo. Oh, la. Dei. Penap ke hala, chief guest seme vangpo, lasi penap an abang itum na arlo lut longpo, lasi alangli channel along seme nanglitum langpon longpo, arlo kopi pisi doma, lasi nangtum chonghong ik dingot. Alangli channel ta subscribe inut kethan. Neli channel amen lake Ejang Videography Gallery pu, nangtum alangli description along humri dam ik. Kardom. Come on, man, what is this? We have a special, you know. Oh, video ma. Neke photo tin ko. Chok, chok, chok. Nangte bo enjoy di. Oh. Show it out, man. Ne klang di ti. Kardom. Come on, man, what is this? We have a special, you know. Oh, video ma. Neke photo tin ko. Chok, chok, chok. Nangte bo enjoy di. Oh. Lapen ke photo chetong thelo. Ik, ik lo. Bek ko beterang dia daging. Pinong ve bang e. Choro lo, choro lo. Son ik pini, pinong ve bang e, romaje bang son lo. Namesen ma. Nangve pen bang ke langmepik lo, lapen nangve bang ke chanon tovi an susi arong dopik an dolo. Lapen penang nangve ke an susi si doji apot lasi. Lo tang si nong dolo. Kardom. Come on, man, what is this? We have a special, you know. Oh, video ma. Neke photo tin ko. Chok, chok, chok. Nangte bo enjoy di. Oh. Show it out, man. Ne klang di ti. Lapen ke non abang ke Long Beach idu aklam nang nanglelo, arleng dopik yo. Ani karik aphan lun karjudun atum. Audience dopik yo. Da. Lapu abang ke pini pekok mate Karbi achoi. Poho seleng, Karbi abag, penang an Karbi traditional kit apun kechok. An abang ke lapu alen si kedolo jo. Jo. Alen dinpik.